Ghazwatu Dzil Khalasah, peperangan Dzil Khalasah. Peperangan Dzil Khalasah, Al-Khalasah ada dinisbahkan kepada satu rumah seumpama Ka'bah yang diletakkan pada rumah itu berhala-berhala untuk disembah di Yaman. Khalasah juga merujuk kepada bunga atau dedaunan pada pokok yang wangi. Maka nisbah kepada dua itu, yakni dedaunan yang wangi di satu wilayah yang namanya Yaman, maka dinamakan kawasan itu namanya Khalasah. Nisbah kepada dedaunan yang wangi. Yang kedua, dibangun satu bangunan seumpama Ka'bah yang menjadi tempat sembahan di Yaman. Maka nisbah kepada wilayah yang di situ ada dedaunan wangi yang namanya Khalasah, maka dinamakan bangunan Ka'bah itu juga namanya Khalasah. Jadi nama Khalasah merujuk kepada dua. Bangunan yang di situ diletakkan berhala untuk disembah, dan juga nisbah kepada dedaunan yang wangi yang ada di wilayah tersebut, dan ini semua berada di wilayah Yaman. Diletakkan pada bangunan itu berhala-berhala, dan berhalanya dinamakan Dzul Khalasah. Jadi rumahnya namanya Khalasah, berhala namanya Dzul Khalasah, dan juga wilayah itu dinamakan wilayah, dan peperangan itu dinamakan peperangan Dzul Khalasah. Maksud daripada peperangan Dzul Khalasah adalah Nabi menghantarkan tentera ke wilayah tersebut untuk menghentikan perbuatan syirik, sembahan kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Dan tentera yang dihantar oleh Nabi ketika itu dipimpin oleh seorang bernama Jarir bin Abdullah Al-Bijli. Dihantarkannya Jarir bin Abdullah Al-Bijli disebabkan oleh kerana Jarir berasal daripada wilayah tersebut. Bahkan Jarir adalah orang yang terkemuka daripada wilayah Dzul Khalasah. Jarir berasal daripada wilayah tersebut. Itu wilayah dihuni oleh dua kabilah besar. Yang pertama adalah Khat'am, yang kedua adalah Bajilah atau Bajilah. Bajilah ini keluarganya Jarir tadi, Jarir bin Abdullah Al-Bijli. Bijli nisbah kepada Bajilah. Bajilah nama kepada seorang perempuan yang keturunannya nisbah kepadanya. Namanya Bajilah. Jadi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengar tentang adanya bangunan seumpama Ka'bah yang dibangun di Yaman. Dan di situ letakkan berhala. Maka baginda bersabda, "Ala turihuni min dzil Khalasah?" Wahai Jarir, bolehkah kamu menenangkan aku daripada apa yang berlaku di Dzul Khalasah? Bolehkah kamu menenangkan aku atas apa yang berlaku di tempat Dzul Khalasah? Yang berlaku di Dzul Khalasah adanya sembahan-sembahan selain Allah. Yang berlaku di Dzul Khalasah perbuatan syirik. Nabi tidak tenang dan tidak tentram bila ada golongan yang menyembah selain Allah. Di sini kita mengambil hikmah bahwa kita tidak boleh merasa selesa dengan maksiat yang dilakukan oleh orang lain. Kita tidak boleh punya sifat tidak peduli dengan perbuatan maksiat yang dilakukan oleh orang lain dengan alasan bukan saya buat. Dia tanggung sendiri dia punya dosa. Masing-masing akan menghadap kepada Allah dengan amal perbuatannya. Mungkin ada orang akan berkata demikian. Pada bahagian masing-masing akan menanggung perbuatannya, betul. Tetapi bukan berarti masing-masing menanggung perbuatannya, kita selesa dengan perbuatan maksiat sehingga kita tidak peduli dengan perbuatan maksiat. Apa sebabnya? Disebabkan kita punya tanggung jawab kepada Allah yang kita sembah
untuk kita cemburu kalau ada mana-mana makhluk yang tidak sembah Allah karena itu menodai kehormatannya Allah sebagai Tuhan. Dan kita tidak boleh selesa bila Tuhan kita itu direndahkan. Bila Tuhan kita disekutukan. Bila Tuhan kita dilakukan maksiat terhadapnya oleh sesiapapun juga. Hal ini diberitahukan oleh Nabi SAW dalam hadis, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi." Siapa di antara kamu yang tengok hal yang mungkar, maka cegahlah dengan tangannya. Maksudnya dengan kekuatan yang kalau dia punya kekuatan, kalau dia punya kekuasaan. Fa in lam yastati' fa bilisanih. Kalau tidak mampu, cegah kemungkaran itu dengan lisannya. Fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dzalika adhaful iman. Kalau tidak mampu juga dengan lisan, cegahlah mungkar itu dengan hati dan itu serendah-rendah iman. Kenapa kita mesti cegah hal yang mungkar? Karena perbuatan mungkar itu perbuatan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala dan Allah adalah Tuhan kepada semua makhluk yang tidak boleh diderhakai oleh makhluknya termasuk dengan maksiat, maka kita pun tidak boleh selesa bila Allah Subhanahu wa taala dilakukan maksiat terhadapnya atau disekutukan oleh makhluknya. Kalaupun kita tak boleh cegah dengan tangan, dengan mulut, dengan hati. Allahumma inna hada mungkaran fa'azilhu. Ya Allah, ini benda yang berlaku di hadapan saya ini mungkar. Angkatlah benda yang mungkar ini. Rasa tidak senang hati tapi mereka ada rasa jealous, ada rasa kecemburuan terhadap Allah Subhanahu wa taala bila dilakukan maksiat kepadanya. Mereka pun geram. Katanya langit berkata, "Ya Rabbi, i'dan li an akhirra ala bani Adam faqad ta'ama khairak wa abada ghairak." Wahai Tuhanku, aku mohon izin kepada Engkau. Aku nak jatuhkan diriku kepada anak-anak Adam. Hai langit ini, di bawahnya langit ini bukan cuma bumi saja. Di bawahnya langit ini bukan cuma manusia saja di sini, di mana-mana jin pun ada. Berapa planet yang ada di atas muka di atas bumi, di bawah langit. Katanya aku nak jatuhkan kepada anak-anak Adam. Kecil makhluk tuh yang tak nampak pun daripada atas. Tapi perbuatan maksiatnya itu diketahui oleh langit. Sehingga langit berkata, "Ya Rabbi i'dalli an akhirra ala bani Adam, an ahbita ala bani Adam faqad ta'ama khairak wa abada ghairak." Wahai Tuhanku, izinkan aku nak jatuhkan kepada anak-anak Adam. Nak binasakan anak Adam tuh. Langit nak jatuh macam tuh. Mana akan tersisa daripada anak Adam? Apa sebab faqad ta'ama khairak wa abada ghairak? Mereka makan nikmatmu tapi mereka kufur kepadamu, tak bersyukur. Nikmat Allah dimakan, sembah Allah tidak. Kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, bersyukur kepada Allah tidak. Nyawa Allah kasih, makanan Allah kasih, tenaga Allah kasih, akal Allah kasih, pasangan Allah kasih, zuriat Allah kasih, kereta Allah kasih, semua dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala, oksigen Allah kasih. Tapi tak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Makhluk macam apa ini? Langit pun cemburu mengatakan demikian. Tak cukup langit, gunung Ganan mengatakan, "Ya Rabbi, i'dalli an akhirra ala bani Adam faqad ta'ama khairak wa abada ghairak." Wahai Tuhanku, izinkan aku cabut diriku. Aku nak jatuhkan aku kepada anak-anak Adam
mereka makan nikmatmu, tapi mereka tidak bersyukur kepadamu. Gunung berkata yang sama, lautan pun berkata yang sama. Ya Rabbi, i'dhan li an aghriqa ala bani Adam faqad ta'ama khairak wa abada khairak. Wahai Tuhanku, izinkan aku tenggelamkan semua anak-anak Adam, mereka makan nikmatmu, namun mereka tidak bersyukur kepada. Fadhal ya Syekh Umar, fadhal. Dan dalam hal ini, kita belajar selain hadis ini membicarakan bahwa bagaimana seseorang mesti menghargai, mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Juga kita belajar makhluk-makhluk yang kita nampak ini diam, gunung, bumi, laut, semuanya merasa ada kecemburuan kepada Allah Subhanahu wa taala bila dinodai kehormatan Allah atau diingkari Allah, sehingga makhluk-makhluk ini membela Allah. Adakah makhluk langit dan bumi tadi, gunung ganang, diperintahkan oleh Allah untuk salat, puasa, zakat? Tidak. Yang mendapat perintah itu semua kita manusia. Adakah makhluk-makhluk itu dimanjakan oleh Allah seperti mana diberikan manusia? Segala-galanya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk manusia yang tidak diberikan kepada tiga makhluk tadi. Makhluk tadi tidak dapat apa yang manusia dapat. Tetapi ketika manusia diberi perhatian oleh Allah sedemikian, yang diberi nikmat tak seperti makhluk gunung ganang, lautan dan juga langit, namun manusia tidak beribadah kepada Allah, makhluk-makhluk tadi pun merasa marah kepada mereka karena mereka menodai kehormatan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita belajar di sini rasa cemburu terhadap Allah bila dilakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham tuh? Bumi ini bila diizinkan oleh Allah untuk berbuat tindakan dengan sendirinya, maka dia akan buka ini bumi dan tenggelamkan manusia. Akan terus telan manusia. Tapi tidak mendapatkan izin dari Allah. Bagaimana manusia melakukan maksiat kepada Allah di atas bumi, yang bumi ini diperintahkan juga untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang ingin saya simpulkan di sini adalah rasa cemburu kepada keagungan Allah Subhanahu wa taala bila dilakukan maksiat. Fil hadis dinyatakan kalau ada perbuatan pembunuhan di timur, orang di barat bersetuju dengan perbuatan pembunuhan itu. Dosanya yang setuju dengan yang berbunuh, yang membunuh sama. Apa sebabnya? Sebab ia meridai perbuatan maksiat yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam hal ini, baginda Rasul mengatakan kepada Jarir, wahai Jarir, boleh tak kamu tenangkan aku punya hati ini daripada perbuatan mereka yang bersyirik kepada Allah Subhanahu wa taala, yang sembah kepada berhala-berhala itu. Jadi makna daripada bolehkah kamu selesaikan saya, maknanya Nabi begitu terganggu, begitu tak senang dengan perbuatan yang dilakukan oleh orang-orang yang menyembah kepada berhala di Dzul Khalasah. Ya, paham di sini ya? Kalimat yang Nabi mengatakan, "Ala turihuni min Dzul Khalasah?" Wahai Jarir, bolehkah kamu nyamankan aku daripada Dzul Khalasah, perbuatan yang saya sebutkan tadi. Jarir bin Abdullah ini dipilih oleh Nabi untuk dihantar. Apa sebab? Disebabkan oleh karena Jarir bin Abdullah berasal dari kawasan tersebut. Yang datang daripada wilayah tertentu, yang masuk ke situ daripada ahli wilayah tersebut, beza kalau yang datang daripada luar. Kalau yang datang daripada luar mungkin dianggap penceroboh. Tapi kalau yang datang orang tempatan juga, maka orang tempatan kenal kepada orang itu. Lebih mudah berinteraksi, berdialog, berunding. Karena paling tidak yang daripada kawasan tersebut ada rasa belas kasihan, rasa persaudaraan. Kalau bukan saudara satu ayah, satu ibu, saudara satu kampung. Kita kan kalau pergi ke luar negara, kemudian jumpa dengan orang Malaysia. Punya akrab kan? Hatta baru 5 menit kita kenal. Pasal semuanya orang lain. Kita punya akrab macam 40 tahun kita kenal. Apa sebab? Ada itu tarikan nasionalisme negara itu kan. Kalau ini tabiat kepada semua.
Ya kan? Orang Yaman yang duduk di sini, kalau jumpa orang Yaman yang lain, kenalnya sudah macam, walaupun baru kenal, masa itu juga. Karena ada tarikan bila berasal daripada satu wilayah. Baginda Rasulullah sengaja memanggil kepada Jarir, karena Jarir berasal daripada wilayah tersebut, dan Jarir ini adalah asyrafuhum. Orang yang dimuliakan, yakni salah satu ketua daripada kabilah Al-Bijli tadi. Walihada pernah dalam satu peristiwa, Baginda Rasulullah SAW sedang berada di Madinah, lalu Jarir bin Abdullah datang. Ketika Jarir bin Abdullah datang, maka Nabi kenal. Jarir ini salah seorang yang yang diketuakan di wilayahnya, asyraf daripada orang-orang yang mulia daripada kabilahnya di Yaman. Maka Nabi tengok kanan, tengok kiri, barangkali ada ruangan yang boleh diberikan laluan kepada Jarir untuk duduk di ruang tersebut. Tapi ruang itu sudah padat dengan ramai manusia. Tak ada space untuk Jarir boleh maju ke hadapan. Maka Nabi mengambilkan selendang dan Nabi melempar selendang itu kepada Jarir bin Abdullah. Katanya, duduklah kamu di atas selendangku ini. Maka ditangkap itu selendang, dicium oleh Jarir bin Abdullah. Ini bukan sembarang selendang. Ini selendangnya Nabi Muhammad SAW. Kalau sebagian orang itu, sahabat Nabi SAW, nampak Nabi pakai baju cantik. Baru Nabi ini baru dapat hadiah daripada seorang daripada Yaman. Nampak cantik. Walaupun hakikat cantiknya pakaian itu bukan karena pakaiannya, tapi karena yang pakai orangnya handsome. Jadi warna apa saja pakai pun lagi nampak. Kata sahabat mengatakan, ya Rasulullah, hadiahkan kepada saya pakaian yang kamu pakai. Baru dapat hadiah, baru dipakai sekali dah diminta. Maka dia mengatakan, tunggu sekejap, pakai pakaian yang lama yang baru dibungkus bagi kepada dia. Tak pernah tolak ada orang datang minta kepada Rasulullah SAW. Kata sahabat yang lain, engkau tak ada adab, kau baru saja Nabi dapat, engkau dah minta. Katanya, aku minta kepada Nabi bukan untuk aku pakai, tapi untuk aku jadikan kain kafan aku bila aku meninggal dunia. Dimintanya setelah dipakai, bukan sebelum dipakai. Kalau sudah dipakai, dah lekat kepada badannya Nabi SAW. Ada bezanya kok? Sudah dipakai dengan belum dipakai. Ada yang lekat di badan Nabi, beza dengan yang tidak. Itu siapa namanya dalam Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala ceritakan Nabi Yusuf. Ketika ayahnya Nabi Yakub berada di Syam, Nabi Yusuf berada di Mesir. Setelah punya cerita panjang lebar cerita Nabi Yusuf buka pakaiannya. Bukan ambil di almari yang baru, ambil pakaiannya, bukan. Idhab biqamisi hada. Bawa saya punya gamis ini, saya punya jubah ini. Dan campakkan pada wajah ayah saya. Maksudnya letakkan pada wajah ayah saya. Ya'ti bihi basira. Dia akan boleh melihat. Dibawa itu baju. Daripada Mesir pergi ke Palestin. Di perjalanan katanya, inilah ajidu riha Yusuf. Kata Nabi Yakub, aku menghidu baunya Yusuf. Bawa apa itu? Angin bawa ke pergi sampai ke Palestina kah? Ada pakai wangi-wangian khusus ke sampai minyak wanginya sampai pergi ke Palestina? Mana ada wangi-wangian daripada Mesir boleh sampai pergi ke Palestina? Allah, sampai sekarang belum ada wangian sejauh itu boleh dicium. Ianya bukan dicium dengan hidung biasa. Tapi ini dicium bau wangian iman. Bau wangian maqam yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Sehingga katanya, ini la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun. Kalau kata anggap aku ni hilang akal, aku saat ini mencium baunya Yusuf. Kata anak-anaknya mengatakan, wahai ayahku, apa benda engkau mesti cakap pasal Yusuf ni? Dah puluh tahun dah. Itu yang bawa pakaian Nabi Yusuf sampai kepada Nabi Yakub di Syam, diletakkan pada wajahnya. Mata yang tadi tak boleh lihat, boleh melihat. Ketika diletakkan baju Nabi Yusuf. Ada uban mata di situ. Ada letakkan macam
spray di situ yang boleh kasih sembuh matanya Nabi Yakub. Tidak, asir yang ada pada Tuhan punya pakaian, itu pakaian bukan keluar daripada farmasi. Itu pakaian lepas daripada pakaian orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Untuk nak tunjukkan kemuliaannya orang yang mulia, pakaiannya pun menjadi sebab kebaikan bagi orang lain. Faham dong? Kalau ini pakaiannya Nabi Yusuf, apatah lagi pakaiannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau Sayyidina Imam Syafi'i hantarkan muridnya pergi jumpa Imam Ahmad bin Hanbal dalam satu surat. Hantarkan surat ini pergi Ahmad bin Hanbal. Dibawa surat itu daripada Mesir pergi ke Irak. Ya subhanallah. Bukan mudah push, ada WhatsApp macam sekarang, wala Telegram kita boleh hantar saat ini, kabar kita boleh beritahu hari ini juga. Dihantarkan surat, isinya surat itu tak diberitahukan kepada orang yang dihantarkan oleh Imam Syafi'i. Hantar surat ini begitu kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Sampai ke Baghdad, didapati Imam Ahmad bin Hanbal, saya ingat baru selesai sholat subuh, diserahkan surat itu. Kata Imam Ahmad bin Hanbal, engkau baca surat ini? Katanya tidak. Dibuka surat itu, dibaca oleh Imam Ahmad bin Hanbal, lalu dicium dan menangis. Kata utusan Imam Syafi'i, apa isinya? Gal diberitahukan kepada aku kalau Imam Syafi'i bermimpi Rasulullah SAW dan memberitahukan kepada beliau, kepada Imam Syafi'i, supaya beritahu kepada Ahmad bin Hanbal kalau dia akan masuk syurga setelah akan mendahului satu dugaan yang besar. Diperintahkan untuk sabar. Message mimpi itu kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Tapi yang bermimpi Imam Syafi'i. Kenapa bukan Imam Ahmad bin Hanbal langsung yang bermimpi untuk dapatkan kabar itu? Yang bagi mimpi itu kita atau Allah Subhanahu wa taala? Ya terpulang kepada dia, nak bagi tahu mimpi melalui orang itu langsung atau orang lain, supaya kita tidak boleh mengukur dengan akal pikiran. Kalau yang mesti dapat khabar Imam Ahmad bin Hanbal, kenapa yang mimpi itu Imam Syafi'i? Yang menentukan mimpi itu daripada siapa bukan otak kamu. Ya, yang bagi mimpi itu yang menentukan. Mimpi itu baik, ada kalanya orang itu yang bermimpi atau orang lain yang bermimpi. Tidak semestinya kita. Boleh jadi orang lain. Maka Al-Imam Ahmad bin Hanbal mendapatkan kabar gembira. Subhanallah, ini murid Imam Syafi'i dihantar daripada Mesir pergi ke Baghdad hanya menyampaikan berita tentang mimpi. Tapi bukan sembarang mimpi. Mimpinya mimpi Rasulullah. Kalau suruh pergi ke mana saja, tetap ia adalah merupakan satu risalah yang penting untuk dilaksanakan. Maka Imam Ahmad bin Hanbal buka bajunya yang dipakai. Dilipat, diberikan hadiah kepada orang yang bawa surat itu. Orang bawa surat itu patah balik. Pergi sampai ke Mesir. Katanya, apa yang dilakukan oleh Ahmad bin Hanbal setelah baca surat aku? Kita menangis dan memberitahukan kalau dia akan bersabar. Lalu apa yang dia bagi kepada kamu? Katanya pakaian yang yang diberikan kepada saya. Pakaian yang dipakai atau pakaian yang daripada dalam? Katanya pakaian yang dipakai. Kalau begitu, berikan kepada aku pakaian itu, kata Imam Syafi'i. Engkau jangan risau, aku bukan nak ambil berkat. Dibasahi itu pakaian Imam Ahmad bin Hanbal, diambil berkat daripada air basuhan pakaian Imam Ahmad bin Hanbal. Al-Imam Syafi'i ambil berkat Al-Imam Ahmad bin Hanbal pada pakaiannya yang dipakai. Faham dong? Coba kalau zaman kita sekarang, ini melampau, ta'assub. Ambil berkat ini, kita manusia sama, tak ada. Faham dong? Silap-silap, ini syirik. Wallah, manusia sekarang ini dengan, tahu itu ada satu kisah dulu, ada orang itu buta, kemudian dia buka mata, nampak ayam jantan. Kemudian buta balik. Allah alam cerita betul atau tidak. Falhasil nampak ayam, kemudian dia buta balik. Bila ada orang cerita, aku nampak kambing lah. Kata orang yang buta nih, mana besar dengan ayam?
Aku nampak onta lah. Mana besar dengan ayam? Kiranya ayam saja. Apa sebab? Yang nampak hanya ayam. Tak mahu dia ingin melihat yang lainnya. Atau tak nampak kepada yang lainnya. Faham Tom? Ini Imam Syafi'i ambil berkat daripada pakaian yang dipakai. Dalam Quran pun diceritakan tentang berkat yang didapat oleh Nabi Yakub daripada Nabi Yusuf. Padahal Nabi Yusuf adalah anaknya. Di dalam Quran diceritakan tentang keberkatan yang ada pakainya Nabi Musa dan Nabi Harun yang disimpan dalam satu kotak. Kalau berperang dibawa pergi ke medan perang oleh Bani Israel. Allah beri kemenangan dengan adanya berkat pakaian. Bukan pakaian itu dengan zatnya memberi berkat. Karena Tuhan empunya pakaian. Tuhan empunya pakaian itu berkat karena Tuhan yang bagi dia berkat. Bukan dirinya itu beri berkat. Semuanya dari Tuhan. Nabi Isa alaihissalam berkata, wa ja'alani mubarakan aynama kuntu. Allah menjadikan saya orang yang berkat. Di mana saja saya berada. Dia kata macam tu. Orang zaman sekarang saja yang pelik sikit. Tak tahu baca Quran di mana dia. Faham dong? Kalau dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna ayata mulkihi an ya'tiyakumut tabut fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu al-malaikah." Tanda pelantikannya Talut sebagai raja panglima perang untuk melawan kepada Jalut, tandanya akan datang tabut, kotak. Dalam kotak itu, sakinatun, ada ketenangan daripada Tuhan kamu, kekuatan. Di dalam kotak itu juga ada baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun. Dalam kotak itu ada peninggalan Nabi Musa dan Nabi Harun. Apa peninggalan Nabi Musa? Tongkat. Apa peninggalan Nabi Harun? Pakaian disimpan dalam kotak oleh Bani Israel. Itu kotak dicuri oleh golongan orang-orang yang dia merampas Palestina waktu itu. Maka Allah bagi tahu kotak yang ada pakaian Nabi Harun dan peninggalan sisa tongkat Nabi Musa yang disimpan di situ yang dicuri, itu nanti akan dibawa oleh malaikat tahmiluhu al-malaikah. Malaikat yang akan bawa, manusia tak boleh nampak malaikat, tapi kotak itu dibawa oleh malaikat. Jadi orang hanya nampak kotak berjalan tanpa nampak siapa yang membawa kotak tersebut. Karena mata manusia tidak boleh melihat malaikat. Itu kaum Bani Israel waktu itu nampak kotak itu jalan. Diletakkan di hadapan Bani Israel. Apa yang ada dalam kotak itu? Tongkat. Apa itu tongkat? Kayu. Apalagi yang ada? Pakaian. Apa itu pakaian? Kain, benang. Yang kalau jatuh di bawah pun juga tak ada orang ambil. Tapi ini bukan sembarangan. Bukan sembarang pakaian. Bukan sembarang kayu. Itu kayu dipegang oleh seorang nabi. Itu kayu adalah letakkan keajaiban oleh yang ciptakan. Itu kayu. Itu kayu mulia disebabkan oleh karena orang yang memegangnya adalah orang yang mulia. Itu pakaian kain daripada benang itu menjadi mulia karena orang yang memakainya orang yang mulia. Maka Allah Subhanahu wa taala jadikan itu barang kalau orang lain yang pakai adalah hal biasa, tapi yang pakai karena yang pakai orang-orang yang mulia di sisi Allah, ada keberkatan yang diberikan oleh Allah karena orang tadi. Orang tadi mulia karena Allah yang muliakan. Barang tadi itu berkat karena Allah yang berikan. Jadi semua kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka bila dibawa itu kotak untuk berperang, Allah Subhanahu wa taala berikan kemenangan. Paham dong? Siapa yang berikan kemenangan? Allah Subhanahu wa taala. Ini tak ada bahasan ini diberkeyakinan karena kotak tuh yang memberi kemenangan. Awak punya pemahaman seperti itu kenapa dilemparkan kepada saya? Faham dong? Hada berkenaan dengan bagaimana kemuliaan yang ada pada barang bila ada kepada orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita lari daripada tajuk ini, kita nak bahas tentang
Ghasbah dzatul khalasah pergi tempat lain pula. Falhasil, lelaki tadi mengambil pakaian tersebut adalah untuk dijadikan kain kafan untuk dirinya. Kayak aku minta kepada Nabi adalah untuk aku jadikan kain kafan. Kenapa minta kain yang dipakai oleh Nabi? Ia ingin cari keberkatan dengan memakai kain yang dipakai oleh Nabi SAW. Jarir bin Abdullah ketika ini semua pasal Jarir bin Abdullah tadi diberikan selendang itu oleh Nabi, maka dicium oleh Jarir. Katanya, ya Rasulullah, semoga Allah memuliakan engkau seperti mana engkau muliakan aku. Kata Jarir bin Abdullah. Maka baginda Rasulullah SAW setelah selesai majlis itu, beliau bersabda, idza ja'akum karimu qaumin fa'akrimuh. Kalau orang yang mulia berasal daripada satu wilayah, dia tu orang yang nomor satu, orang yang diketuakan, yang dimuliakan pada wilayahnya, pada daerahnya, pada negaranya, datang ke tempat kamu, muliakanlah juga ia. Ini bahagian daripada PR, public relation dengan orang, menempatkan orang tepat pada tempatnya. Kita kalau datang ada majlis ini nampak orang alim datang, kita hormati dia karena keilmuannya yang memang layak untuk dihormati, ke sebab-sebab yang dibenarkan oleh syariat untuk dimuliakan. Jangan hormat kepada orang karena sebab-sebab yang tak diperintahkan oleh syariat untuk memuliakan. Faham tu? Muliakan orang sebab apa? Hartanya. Syariat tak suruh kita muliakan orang karena harta. Tapi muliakan orang karena umur. Ya. Muliakan orang karena ilmu. Ya. Muliakan orang karena ibadahnya. Ya. Muliakan orang karena kedudukannya pada masyarakatnya. Ya. Tapi muliakan orang karena hal-hal selain daripada dibenarkan oleh syariat tidak perlu. Tidak perlu untuk memuliakan orang yang mengikut syariat, sebabnya tidak perlu untuk disanjung atau dimuliakan. Nah, ada Jarir bin Abdullah yang datang daripada luar dan dihormati oleh Nabi SAW. Wa kana dzul al-khalasa baitan bil Yaman li Khat'am wa Bajilah. Tadi saya katakan ya tentang al-khalasa ini, satu rumah di Yaman yang diletakkan berhala-berhala disembah oleh dua kabilah dari Khat'am dan juga Bajilah. Jadi macam ada beberapa al-qadah. Al-qadah ini macam mangkok. Ada mangkok kandungannya Tuhan perintah saya. Ada mangkok Tuhan larang saya. Ada mangkok ya, ada mangkok tidak. Nanti kalau dia nak buat sesuatu, tengok dulu dia undian tu pergi mangkok yang mana. Kalau dia mangkok kepada Tuhan larang, jangan buat. Kalau pergi ke mangkok yang Tuhan perintah, maknanya kena buat. Jadi ukurannya itu macam undian lempar kepada mangkok-mangkok itu. Ini perbuatan namanya azlam, undian, dan ini dilarang dalam syariat. Walihada ketika mereka melakukan demikian, yuqalu lahu al-Ka'bah, maka bangunan itu pun diberi nama Ka'bah. Jadi Ka'bah dahulu ada dua, Ka'bah Yamaniyah dan Ka'bah Syamiyah. Ka'bah Yamaniyah merujuk kepada ini bangunan nih. Syamiyah Ka'bah yang ada di Mekah. Qala fa'ataha faharraqaha bin nar wa kasaraha. Jarir bin Abdullah pergi ke Dzul Khalasah dan membakarnya dengan api, lalu menghancurkan berhala-berhalanya. Falamma qadima Jarir al-Yaman kana biha rajulun yastaqsimu bil azlam. Ketika Jarir sampai di Yaman, Jarir boleh buat dengan membawa 150 tentera lebih kurang sampai di Yaman situ di kawasan Al-Khalasah. Orang-orang sana tengok siapa Jarir bin Abdullah karena asalnya daripada tempat itu. Dia pun ketua di situ. Orang pun tak berani untuk nak melawan kepada Jarir bin Abdullah. Dibiarkan apa Jarir bin Abdullah buat. Karena mereka yang ada di wilayah tersebut kenal dengan Jarir bin Abdullah. Melihat berjumpa dengan seorang. Dia ini yang suka mengundi tadi untuk berhala-berhala. Maka kata Jarir bin Abdullah mengatakan kepadanya, Inna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hahuna. Fa'in qadara alaika daraba unuqak. Kalau Rasulullah ada di sini dan nampak perbuatan kamu yang mengundi untuk berhala dan ini perbuatan syirik, maka dia akan penggal kepala kamu karena perbuatan kamu. Ini karena perbuatan syirik. Qala fa bainama huwa yadribu biha id waqafa alaihi Jarir.
Maka ketika dia sedang melakukan undian tadi, Jarir nampak kepadanya, kemudian kata Jarir, la taksirannaha, engkau hancurkan semua ini, alat undiannya, semua benda yang ada kaitan dengan undian untuk berhala, semua engkau patahkan, hancurkan. Wala tashhadanna an la ilaha illallah, dan ucapkan 2 kalimat syahadat. Au wala adribanna unugak, kalau tidak aku penggal kepala kamu. Karena dalam situasi perang, ya, dalam situasi perang, apa namanya, sebahagian daripada mereka yang melawan, katanya, imma kau pecahkan dan mengucap 2 kalimat syahadat, atau aku penggal kepalamu. Maka dia mengatakan fakasaraha, dihancurkan semua alat-alat tersebut dan mengucapkan 2 kalimat syahadah. Ada hadis yang pertama mengenai peperangan Dhi al-Khalasah. Gerak. Hadis yang kedua. باب ذهاب جرير إلى اليمن وبه قال حدثنا وعنه رضي الله عنه قال كنت باليمن فلقيت رجلين من أهل اليمن ذاك لاع وذا عمر فجعلت أحدثهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لي ذو عمر لئن كان الذي تذكر من أمر صاحبك لقد مر على أجله منذ 3 وأقبل معي حتى إذا كنا في بعض الطريق رفع لنا ركب من قبل المدينة فسألناه فقالوا قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم واستخلف أبو بكر والناس صالحون فقال أخبر صاحبك أن قد جئنا ولعلنا سنعود إن شاء الله ورجع إلى اليمن. Bab keberangkatan Jarir ke Yaman. Diriwayatkan dari Jarir, ketika aku berada di Yaman, aku bertemu dengan 2 orang Yaman yang bernama Dhu Kala' dan Dhu Amr. Kepada mereka berdua ku ceritakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhu Amr berkata kepadaku, jika cerita tentang sahabatmu itu, yakni Rasulullah, benar, maka ia telah wafat 3 hari yang lalu. Maka mereka berdua pergi bersamaku ke Madinah, dan ketika jarak kami telah dekat dengan Madinah, kami melihat sejumlah orang menunggang binatang-binatang mereka datang dari arah Madinah. Kami bertanya kepada mereka dan mereka berkata, Rasulullah SAW telah wafat dan Abu Bakar telah ditunjuk sebagai khalifah, sementara orang-orang Muslim dalam keadaan baik. Kemudian mereka berdua berkata, katakan kepada sahabatmu Abu Bakar bahawa kami berniat mengunjunginya dan insya-Allah kami akan kembali kemari. Maka mereka berdua pulang kembali ke Yaman. Aywa, na'am. Hadis kedua ada kaitan dengan peperangan Dzul Khalasah, yaitu ketika Jarir bin Abdullah berjalan menuju ke Yaman, berjumpa di situ dengan 2 orang. Yang pertama namanya Dha Kala', yang kedua namanya Dha Amr. Ini gelaran, masing-masing ada nama tersendiri. Faja'altu uhaddithuhum an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya bercerita kepada mereka tentang Rasulullah, maknanya berdakwah. Dan di sini kita mengambil pengajaran dan ibrah. Kalau kita ada teman bukan Islam, cerita pasal Islam. Baik itu dengan cerita yang kita tahu, atau kita bagi buku, atau kita bagi rekaman, atau apa saja bentuk dakwah yang kita boleh sampaikan kepada mereka. Dengan cara yang hikmah dan dalam bentuk penerangan dan penjelasan, bukan dalam bentuk ancaman. Dalam arti, bila berdakwah ini, hikmah dulu. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Dalil, bukti, penjelasan yang rasional. Jangan kita berdakwah, kamu kalau tak masuk Islam, masuk neraka, kekal kamu di dalamnya. Jangan begitu. Ancaman seperti itu tidak memberikan kesan kepada orang itu, karena orang itu perlu dibuka hatinya untuk percaya neraka. Kalau dia tak percaya kepada neraka, kan dianggap ancaman kosong itu. Perlu dia iman dulu kepada Allah yang ciptakan surga, ciptakan neraka. Baru dia akan ada rasa takut kepada neraka dan ingin masuk surga. Bagaimana? Dalam berdakwah ini, cara yang pertama adalah hikmah, maksudnya adalah ta'rif atau ta'lif. Tawan hatinya dulu. Make friend, buat teman. Tunjuk adab yang baik, yang sopan, akhlak yang mulia. Itu yang perlu
Itu kita tahu sebenarnya kita saudara kita yang daripada Korea itu kan, yang datang itu, ya kan? Dia pakai sirwal jin, pakai masuk dalam ada satu jamaah kita yang bawa ke dalam. Saya persilakan masuk dalam, duduk kita dengan ada Habib Rahman masyhur. Tu kita sembang dengan dia sampai last kali dikata, saya tak sangka saya dilayan seperti ini. Walaupun dia bukan agama dengan kita. Saya tak sangka dilayan seperti ini. Akhirnya masuk Islam. Akhlak terlebih dahulu. Sopan. Biar orang kenal kepada kita akan akhlak. Faham tak? Ada. Jarir bin Abdullah menceritakan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Dzakala dan Dza'amr. Alangkah kita ini perlu untuk lebih giat berdakwah bilhal, dakwah dengan perbuatan. Komen di Facebook yang elok. Nak hantarkan satu artikel atau satu konten, biarlah yang elok. Nak buat TikTok, biarlah TikTok yang elok. Jadikan matlamat daripada apa konten itu adalah untuk nasyrul khair, untuk sebarkan kebaikan. Bukan subscribers. Bukan ingin mendapatkan apa yang akan didapat bagi bintang ke atau matahari ke atau planet Pluto ke atau apa semua itu yang didapat. Jangan itu menjadi matlamatnya. Alangkah banyaknya orang sekarang menggunakan media sosial hanya untuk mendapatkan kepentingan kebendaan sahaja. Sementara dia berpeluang untuk menyebarkan kebaikan agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buat benda-benda yang pelik, ya kan? Lompat sana, lompat sini, menari tanpa sopan, pendedahan yang tak ada sama sekali menjaga kehormatan aurat, hanya semata-mata untuk mendapatkan hadiah tak berapa ringgit dari situ. Anda dedahkan diri Anda kepada memurkanya Allah Subhanahu wa taala. Anda letakkan diri Anda pada adabnya Allah Subhanahu wa taala hanya untuk beberapa subscriber dan juga hadiah yang diberikan. Semurah itu ke neraka itu untuk dibayar dengan perbuatan yang begitu memalukan? Kalau perbuatan itu tanpa neraka saja, itu sudah memalukan kepada orang yang buat, apatah lagi orang yang tengok. Apatah lagi kepada adabnya Allah Subhanahu wa taala. Biarlah kita berinteraksi dengan Allah melalui apa saja, melalui TikTok ataupun lain-lainnya. Pastikan komen Anda, konten yang Anda dedahkan, semuanya adalah ada pertanggungjawaban Anda dengan Allah Subhanahu wa taala. Oleh hadza zaman ini lebih banyak selamat kalau banyak diam. As-sukutu salamatun. Diam itu selamat. Tapi zaman sekarang mana boleh diam. Tak boleh dia cakap dekat mimbar, dia boleh cakap dekat bilik. Pasang mimbar di biliknya. Boleh tak orang sekarang? Sekarang dengan dengan green screen. Green screen. Kita tahu sikit-sikit ni pasal orang bagi tahu. Pasang situ ceramah dia, seakan-akan sedang memimpin ribuan malaikat untuk hanya mendapatkan perhatian subscriber daripada orang dan sebagainya. Ya Allah, andailah benda itu selesai sampai subscribers, kalau tak ada pertanggungjawaban pada catatan amal, ya Allah kita boleh pejam mata sikit. Tapi tak, masih ada pertanggungjawaban pada catatan amal tu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, Jarir bin Abdullah mengambil peluang untuk berdakwah kepada mereka. Sampailah pada akhirnya salah seorang daripada mereka yang bernama Dza'amr mengatakan, kalau kamu cerita kepada aku tentang temanmu, ini Rasulullah maksudnya, yang kamu ceritakan tadi, maka sesungguhnya dia sudah meninggal dunia 3 hari yang lalu. Kata siapa? Kata, yarhamukallah. Kata Dza'amr. Macam mana boleh tahu? Padahal ini di Yaman. Nabi di Madinah. Diberitahu Nabi meninggal 3 hari yang lalu.
Kalaupun ada orang ingin berjalan daripada Madinah pergi ke Yaman, 3 hari tak sampai. 3 hari boleh sampai, tak sampai. Apalagi waktu itu. Mekah ke Madinah saja waktu itu 1 minggu perjalanan. Hanya berapa ratus kilometer? 400, lebih kurang 400 kilometer. Kalau daripada Madinah pergi ke Yaman, kalau ada pesawat itu mungkin 2 jam. Kalau 2000 kilo itu mungkin ada. Macam mana boleh sampai berita wafatnya Nabi 3 hari yang lalu? Kata Zu Amr, kalau kamu cerita tentang orang yang kamu ceritakan kepada aku teman kamu itu, ini Rasulullah maksudnya, 3 hari yang lalu dia meninggal dunia. Maka terkejut. Siapa namanya? Jarir bin Abdullah. Ternyata kabar itu betul. Nabi meninggal 3 hari yang lalu. Macam mana dia boleh tahu? Ada beberapa penafsiran macam mana dia boleh tahu. Penafsiran yang lebih mudah untuk diterima adalah dia termasuk daripada orang yang mengetahui tanda-tanda kenabian yang ada dalam kitab Taurat dan ataupun Injil, yang menceritakan tentang kedatangan Nabi Muhammad sebelum Nabi datang, yang menceritakan tentang kelahiran Rasulullah sebelum Nabi dilahirkan, seperti mana juga diberitahukan tentang kewafatan Rasulullah SAW. Seperti mana kitab itu memberitahukan tentang masa-masa kelahiran, kitab itu juga memberitahukan tentang hari kewafatannya Nabi Muhammad SAW. Kita dalam sejarah diberitahukan saat Nabi itu dilahirkan, salah seorang Yahudi di Mekah, waktu itu ada Yahudi di Mekah, yang dia berteriak, adakah di antara kamu, pagi-pagi itulah, pagi-pagi dipanggil untuk kumpul. Dia berteriak untuk memanggil orang-orang supaya datang. Ketika orang kumpul, dia tanya, adakah di antara kamu ada yang melahirkan anak semalam? Kata salah seorang daripada mereka, engkau gila ke? Pagi-pagi engkau kumpulkan kami hanya tanya ada orang melahirkan atau tidak. Katanya kamu jangan jangan alihkan pembicaraan aku. Adakah ada di antara kamu yang melahirkan anak semalam, yang daripada orang Arab lah? Katanya akhirnya dapat kabar, na'am, Aminah melahirkan anak laki-laki. Maka setelah diperhati anak itu oleh si Yahudi ini, ternyata dia pengsan terus. Halas. Kenabian telah hilang daripada Bani Israel. Yang dia teriak pagi-pagi itu tanya ada tak di antara kamu keluarga yang melahirkan? Dia daripada mana tahu? Kalau bukan daripada tanda-tanda alam ini, katanya ada bintang-bintang yang diketahui tertentu oleh dia sebagai tanda kelahiran Nabi Muhammad SAW. Yahudi yang lain memberitahukan saat malam kelahiran Rasulullah, ada mengatakan telah muncul bintang Ahmad, katanya begitu. Padahal Yahudinya di mana? Nabi dilahirkan di mana? Tapi tanda-tanda itu memberitahukan tentang masa-masa kelahiran Nabi Muhammad SAW. Buhaira Ar-Rahib yang melihat Rasulullah ketika dibawa oleh Abu Talib dalam perjalanan ke Syam untuk berniaga, dipanggil oleh Buhaira, dijemput oleh Buhaira. Buhaira nampak kepada Rasulullah yang masih kecil. Belum lagi 10 tahun rasanya umurnya waktu itu. Kata Buhaira Ar-Rahib mengatakan, ini anak siapa? Kata Abu Talib, anakku. Kata Buhaira, ini anak tak sepatutnya ada ayah. Kata Abu Talib mengatakan, ya, ini anak saudaraku. Daripada mana dia tahu kalau Rasulullah ini bukan anaknya? Sementara dia tanya, ini anak siapa? Abu Talib, anakku. Katanya bukan anakmu. Yang lebih tahu. Katanya, ya, dia anak saudaraku. Boleh aku mendekat kepada dia dan melihat sesuatu? Katanya, selain daripada aurah, silahkan. Maka didekati dan nampak ada tanda khatam an-nubuwah. Maka dia pun berteriak dan mengatakan, bawa balik anakmu ini. Jangan sampai orang Yahudi nampak. Jika nampak, maka hancurlah akan dibunuh anakmu ini. Akan terjadi sesuatu yang besar kepada anakmu ini. Kata si Buhaira mengatakan kepada Abu Talib, dibawa balik oleh Abu Talib.
Daripada mana itu Buhairah boleh tahu apa yang akan berlaku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau bukan daripada apa yang tertera dalam kitab-kitab yang diturunkan sebelum Al-Qur'an, baik itu Taurat ataupun Injil. Jadi tahunya lelaki ini tentang kewafatan Rasulullah kemungkinan besarnya adalah daripada apa yang tertera dalam kitab-kitab terdahulu, baik itu Taurat ataupun Injil. Dan perlu diketahui, Yaman waktu itu dihuni oleh ramai orang-orang juga Yahudi ataupun Nasrani, selain daripada penyembah-penyembah berhala juga. Buktinya, baginda Rasulullah ketika menghantarkan Mu'ad bin Jabal pergi ke Yaman. Ya Mu'ad, kamu akan datang kepada golongan Ahlul Kitab. Maka ajaklah mereka untuk beriman kepada Allah dan juga kepada Rasulnya. Di sini Nabi memberitahukan kamu akan datang kepada golongan Ahlul Kitab, yakni Yahudi atau Nasrani. Di mana Mu'ad dihantarkan waktu itu? Ke Yaman. Berarti Yaman waktu itu ada golongan daripada Yahudi dan juga Nasrani. Jadi dia boleh tahu kewafatan Rasulullah, kemungkinan besarnya adalah daripada kitab-kitab yang terdahulu. Penafsiran yang lain mengatakan mungkin tahu daripada jin. Atau dia dapat khabar daripada bomoh. Jin boleh tahu ke? Ya, jin sekarang untuk tahu hari kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan jin itu boleh sampaikan khabar ke Yaman. Jin tak perlu jalan kaki untuk berjalan daripada Madinah pergi ke Yaman. Dia punya kelajuan yang luar biasa untuk pergi ke mana-mana tempat. Maka dalam hal ini mungkin saja dia adalah ada hubungan dengan bomoh, atau dia sendiri yang bomoh, yang punya jin yang dapat ambil khabar bahwasanya Rasulullah SAW sudah meninggal dunia. Paham dong? Kemungkinan yang ketiga adalah ada orang yang membawa kabar kepada dia secara senyap-senyap, walaupun ini sangat sukar karena jarak yang begitu jauh antara Madinah dengan Yaman. Alhasil orang itu memberitahukan kepada Jarir bin Abdullah. Wa aqbala ma'i hatta idza kunna fi ba'd at-tariq rufi'a lana rakbun min qibal al-Madinah. Ketika kami berjalan berdua dengan dia ingin menuju ke Madinah untuk membuktikan khabar yang disampaikan oleh Dua Amr tadi betul atau tidak, terserempak dengan satu kafilah yang sedang berjalan menuju ke arah yang berlawanan. Ini Jarir menuju ke Madinah. Kafilah ini menuju ke arah yang berlawanan daripada Jarir bin Abdullah. Kemudian ditanya, ada kabar apa-apa ke? Jarir tanya kepada kafilah tersebut. Katanya, qubida Rasulullah SAW. Rasulullah meninggal dunia. Berarti cakapnya orang tadi betul. Kemudian diberitahukan, wastukhlifa Abu Bakar. Dan Abu Bakar dilantik menjadi khalifah. Wan nasu salihun. Manusia pun, masyarakat kaum muslimin, semuanya menerima pelantikan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Tak ada apa-apa komplain, tak ada oposisi, tak ada pembangkang. Semuanya menerima sami'na wa ata'na. Faqala, kali yang kedua. Ini siapa namanya? Dua orang tadi itu yang memberitahukan tentang wafatnya Rasulullah. Mungkin kasyaf. Kali yang kedua lelaki itu mengatakan, akhbir sahibak, mengatakan kepada Jarir bin Abdullah, beritahu kepada temanmu, yakni Sayyidina Abu Bakar Siddiq, anna qad ji'na, bahwasanya kami sudah datang, maksudnya untuk membuktikan apa yang kami cakap adalah betul tentang wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa la'allana sana'udu insyaallah, tapi kami akan patah balik sebab apa yang kami cakap dah terbukti dah. Kami akan pada balik, pergi ke Yaman. Wala'allana sana'udu insyaallah. Dan satu hari kami akan kembali. Katanya begitu. Lalu mereka mengatakan sekali lagi bahwasanya selagi pelantikan orang yang menggantikan temanmu itu, yakni Sayyidina Abu Bakar yang menggantikan Rasulullah, terjadi dengan cara semua aman, maka umat akan berada dalam keadaan baik. Mengisyaratkan, lelaki tadi itu memberitahukan, pelantikan itu selagi memberi persetujuan kepada semua,
maka akan berlaku adalah perkara yang baik. Pelantikan yang tidak dilakukan dengan pertumpahan darah, maka akan membawa kebaikan. Tapi kalau pelantikan itu dengan pertumpahan darah, yang akan berlaku adalah keburukan. 4 khalifah menjadi khalifah, tak ada berlaku pertumpahan darah pada saat pelantikannya. Tapi yang berlaku pertumpahan darah ketika Bani Umayyah berkuasa, Bani Abbasiyah berkuasa, masa itu tidak dipegang satu kepimpinan kecuali dengan pedang. Yang diambil kepimpinan dengan pedang pastinya terancam dengan pedang orang lain. Oleh sebab itu Nabi bersabda, al-khilafatu ba'di 30 sanah. Pemerintahan setelah aku ini hanya berlangsung 30 tahun. Maksudnya pemerintahan setelah aku 30 tahun, para pemerintahan mengikut ajaran dan panduan yang aku tinggalkan kepada kamu. Kepimpinan yang betul, itu 30 tahun. Setelah itu, mulkan abudan. Pemerintahan, kerajaan yang digigit dengan gigi geraham. Abud, yang kena gigit. Maksudnya pemerintahan yang tak akan dilepas. Sesuatu kalau digigit itu, kalau dengan gigi geraham, maknanya tak boleh lepas. Ini pemerintahan yang direbut. Coba kita tengok 4 khalifah ini. Rata-rata mereka menjadi khalifah bukan dengan keinginannya. Baik itu Sayyidina Abu Bakar Siddiq, baik itu Sayyidina Umar bin Khattab, yang mengatakan andai ibu Umar tak melahirkan Umar ketika beliau dilantik menjadi khalifah, andai Umar ini tak wujud, karena takutnya menjalankan tugas kepimpinan. Nomor 1. Sayyidina Uthman bin Affan, bukan dia nak, tapi ahli syura yang melantik. Sayyidina Ali, bukan dia nak, tapi sudah masyarakat, rakyat yang meminta, melainkan setelahnya. Daripada permulaan Bani Abbasiyah, Bani Umayyah, sampai kepada Abbasiyah. Daripada bapak kepada anak, bapak kepada anak, tak kisah. Yang akan jadi khalifah orang betul, tak betul, yang penting keturunan. Berlakulah pembunuhan demi pembunuhan, perampasan demi perampasan. Mana ada yang selamat pada pemerintahan Bani Umayyah dan juga Bani Abbasiyah. Faham dong? Hal ini juga diberitahukan oleh 2 orang tadi. Daripada mana dia tahu? Kalau nak kata daripada bomoh, tak mungkin lah. Takkan bomoh tahu apa yang akan berlaku di masa akan datang. Tapi kalau daripada wahyu-wahyu yang ada dalam kitab-kitab sebelumnya, baik Taurat dan Injil, ya boleh diterima oleh akal pikiran. Wallahu ta'ala alam bisawab. Kata Sayyidina Jarir bin Abdullah saat sampai ke Madinah, diberitahukan kepada Sayyidina Abu Bakar, ya Abu Bakar, aku punya cerita. Ceritalah tentang 2 orang tuh dan 2 khabar yang disampaikan. Kata Sayyidina Abu Bakar, andailah kau bawa dia datang pergi ke sini, ke Madinah. Pada akhirnya 2 lelaki itu datang ke Madinah setelah wafatnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Zaman Sayyidina Umar bin Khattab jumpa dengan Sayyidina Umar dan masuk Islam. Wallahu ta'ala alam bisawab. 2 hadis panjang untuk dibahaskan karena terkait dengan macam-macam sejarah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita pemahaman dan wala dengan agama ini, kita ada loyal dengan agama, bela agama, usahakan untuk kita rasa tak senang hati kalau banyak kemungkaran yang berlaku. Berdoa supaya mungkar diangkat oleh Allah, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam hati rasa ingin membela kepada Allah untuk tidak diderhakai oleh mana-mana makhluknya ya rabbal alamin. Mula daripada diri kita sendiri untuk tidak derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kenapa Hadrah Basudan dilakukan pada hari Selasa? Tak ada kaitan dengan kita punya kelas lah. Habib Hussein Al-Junaid boleh jawab itu. Nah, apa punca mengambil keberkatan dilihat setengah pihak di zaman ini sebagai perkara yang melampau? Adakah dalil-dalil yang Habib cerita tadi tidak diterima pakai oleh mereka yang mengingkarinya? Rasanya kalau boleh tanyakan kepada mereka, ahsan, supaya kita pun nak tahu juga apa pasal mereka tak mau terima.
Karena dalilnya jelas. Kemungkinan besarnya adalah setengah orang yang dilihat berlebih-lebihan dan dijadikan ukuran kepada semua. Sehingga dengan sebahagian perbuatan orang-orang yang salah, yang betul pun juga kena tempias. Walaupun pada hakikatnya, kalau mau merujuk kepada apa yang dalil-dalil yang saya sebutkan tadi, adalah bila melihat pelampauan dalam hal orang-orang yang ingin mengambil berkat dan menyalahi kepada syariah, yang salah dipersalahkan dan dibimbing supaya menjadi betul. Bukan karena yang salah, yang betul juga dipersalahkan. Apakah ada yang beza melazimi al-ma'thurah dengan ratib-ratib yang biasa kita lazimi bacaan di taufik ini? Rasanya pada kedua-duanya ada merujuk kepada ahadis dan juga athar. Imma kepada hadis-hadis Rasulullah atau athar-athar orang-orang yang saleh. Mujarrabat, kebiasaan-kebiasaan zikir yang dibuktikan hasilnya oleh orang-orang yang berzikir sehingga dinamakan itu hal-hal yang mujarrabat. Rasanya sandarannya kembali disandarkan kepada ahadis dan juga athar. Bolehkah berdoa baik kepada orang-orang yang bukan Islam? Ya, kita digalakkan berdoa kepada Allah supaya orang yang bukan Islam diberi hidayah, mendapatkan hidayah. Diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Baginda bersabda tentang orang-orang Taif, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berikan petunjuk kepada kaumku, mereka tidak tahu. Ketika orang Abu Hurairah datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, doakan kepada Bani Daus. Bani Daus, orang-orang kabilahnya Abu Hurairah, tidak beriman masa itu. Nabi bersabda, Allahumma hdi Dausan wa'tini bihim muslimin. Ya Allah, berikan petunjuk kepada Daus supaya dia datang kepada aku masuk Islam. Abu Hurairah datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, doakan ibu saya masuk Islam. Katanya, ya Allah, semoga Allah berikan hidayah kepada ibunya Abu Hurairah masuk Islam. Akhirnya dia masuk Islam. Doa yang baik-baik digalakkan kepada orang Islam dan juga kepada orang bukan Islam. Pada batasan-batasan tertentu. Jangan doa-doa kepada orang bukan Islam yang ianya khas untuk orang Islam. Maka tidak diperbolehkan. Contohnya, orang Islam yang meninggal dunia, maka kita doakan Allah maghfir lahu. Kalau orang bukan Islam, kita tak boleh menggunakan Allah maghfir lahu. Kepada ahli keluarganya, kita ucap takziah kepada keluarga bukan Islam, ya kita diperbolehkan. Takziah kepada orang bukan Islam diperbolehkan. Yang tak boleh mendoakan kepada orang yang meninggal dunia daripada bukan Islam dengan doa yang boleh didoakan kepada orang Islam, yaitu pengampunan. Karena orang meninggal dunia kalau bukan Islam, pada agama kita tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu meninggal dalam keadaan tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tempatnya di mana? Ya terpulang kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita hanya boleh untuk memberitahukan kepada orang yang keluarga yang di mana keluarganya meninggal dunia bukan Islam ucapan takziah. Apa takziahnya? Semoga Allah memberikan kesabaran kepada kamu dan memberikan ketenangan kepada kamu. Yang itu boleh saja. Tapi tidak boleh semoga Allah mengampunkan mayit kamu. Tidak boleh. Faham tom? Orang bukan Islam, kawan kita dapat rumah baru, dapat kereta baru, boleh kita doakan? Boleh. Semoga kereta kamu tak bikin hal, contohnya. Semoga rumah kamu jadi rumah yang tenang, boleh saja. Paham dong? Tambah lagi semoga kereta ini mengingatkan kamu kepada zat Tuhan yang memberi kamu nikmat kereta ini untuk kamu beriman kepadanya, itu lagi baik. Wallahu ta'ala alam bisawab. Daripada doa syifa dan juga yang lain-lain akan diakhiri dengan oleh Al-Habib Mustafa
Al-Qudsi. Majlis